Brada nanga sisa, wan switi nanga wan lespeki odi baka. Disi na nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan fu tide, tide wroko na di fu wan dei fu na mun september. Ete wan tron wan prisiri nanga wan lespeki odi. We brada nanga sisa, nanga wan kari fu na wan nyun DNA memre, dan un kan taki dati na DNA fu Sranan fu na momenti fu tide, bigin fu tide, dan un kan taki dati na DNA sidon leki fa a musu sidon, bika wan DNA memre ben mankeri. Na so na nyun DNA memre misi Tashana Loshey kisi na prisiri kari kon ini wi Nationale Assemblee, ini wi DNA leki memre fu wi Nationale Assemblee. Un sabi taki na fractieleider, na ex-fractieleider fu na politieke partij NDP, masra André Misiekaba, ben komopo fu na politieke partij, komopo fu na politiek wroko disi ini wi Nationale Assemblee. A ben taki tangi fu na pisi disi, meki a de so taki wan skoifi ben feni presi taki fu di masra Misiekaba no de moro leki memre fu wi Nationale Assemblee, dan wan tra memre fu na politieke partij NDP musu sidon tapu na sturu. We tide a ben de so fara gi na uma disi, wan yongu uma, Tashana Loshey, a sidon tapu a sturu leki memre fu na politieke partij NDP ini wi Nationale Assemblee. A ben teki wan ten, want un sabi taki te a de so taki yu mus tron DNA lid, dan wan ondrosuku mus feni presi, den taki en so moi, wan ondrosuku fu den geloofsbrieven, dati wani taki den go ondrosuku ala sani fu yu, luku efu ala sani de na a fasi. Èn efu a de so taki den na komisi san e du na ondrosuku disi feni of si dati ala sani fu yu de bunbun, dan yu kan kisi na lespeki kari fu kon sidon ini wi Nationale Assemblee. Èn dati ben feni presi tide gi na yongu uma disi, Tashana Loshey, taki a kisi na kari fu den memre fu wi Nationale Assemblee fu kon sidon leki assembleelid. We a ben de so taki na amrabasi fu wi Nationale Assemblee ben kari en wan switi kon na ini, masra Marinus Bey leki amrabasi fu wi Nationale Assemblee ben kari en wan switi kon na ini. Masra Patrick Kensenhuis fu na politieke partij NDP sosrefi ben kari en wan switi kon na ini, nanga Asiskumar Gayadin fu na politieke partij VHP sosrefi ben kari en wan switi kon na ini. Èn leki kriboi-wan, dan we si taki na vicepresidenti fu kondre, masra Ronnie Brunswijk, ben kari en sosrefi wan switi kon na ini. Misi Tashana Loshey taki en o feti ini wi Nationale Assemblee fu difrenti tori, ma moro furu en o suku na pisi sociaal maatschappelijk wroko san en wani du, luku san gi na folku, sosrefi na pisi fu skoro afersi tori, o meki en tranga fu na pisi disi, nanga moro fara sport tori, nanga talent ontwikkelen, dati wani taki na wan yonkuwan, èn o luku du, o taki furu gi den yongu sma san abi wan talent fu luku fa granlanti kan yepi den nanga na pisi tori disi. We na so a ben de na pisi disi ben feni tide mamanten ini wi Nationale Assemblee. Èn now un kan taki dati na Nationale Assemblee fu wi de compleet. Dati wani taki ala sma san musu sidon, ala den memre san musu sidon, sidon kaba, dan so a wroko disi kan go moro fara. COVID-19 tori, brada nanga sisa, èn ala dei wi e taki fu COVID-19 tori. Ma now wi e si dya ini Sranan taki na COVID-19 tori e dangra ala sma now. Granlanti srefi, na ministri fu na ministeria fu Gesonta Afersi, ini wi Nationale Assemblee srefi den kon si na ondrosuku san den du, na ministri fu Gesonta Afersi ben hori di mamanten en taki ini wi Nationale Assemblee taki a fasi fa COVID-19 virus e rigeri ini Sranan, dan a e soktu fu a pisi disi. A e dangra granlanti fu na pisi tori disi, taki wan fasi mus de fu luku fa wi o feti na pisi disi, den go sidon makandra fu luku fa fu go moro fara. Minister Amar Ramadin fu na ministerie fu gesontu afersi ben taki dati den tu distrikti pe na COVID-19 virus den besmetting e lolo na ini foto Paramaribo na a distrikti Wanica. Sosrefi ondrosuku sori dati 82% fu den sma san abi na besmetting na den sma san abi na libimarki fu 20 yari te go miki 60 yari. Fosi a ben de so ini a bigin fu COVID-19 taki un ben taki na den bigisma fu wi, den sma dati moro furu ben kisi na besmetting fu na COVID-19. Ma ini a ten fu now un e si taki sma, yongu sma srefi e bigin kisi a besmetting èn un sabi taki yongu sma srefi e bigin lasi libi srefi nanga na COVID-19 besmetting disi. Minister Ramadin taki a wani taki ete wan tron nanga den sma fu hori densrefi na den COVID-19 maatregel, hori densrefi na den link san poti tapu papiri, hori densrefi na ala den taki san den gesontu afersi sma e taki nanga Sranan sma, taki efu na so wi o tyari unsrefi, wi o kaba soso. Bika un sabi na folku no bigin kaba dya ini Sranan. Èn efu COVID-19 e rigeri so ini Sranan, sma e dede, omeni besmetting, atoosi e furu, intensive care presi no de moro, den quarantaine presi, presi srefi no de moro. San o pasa? Brada nanga sisa, un hori unsrefi na a pisi tori disi. Un sabi taki no ya so granlanti teki taki na weekend disi wan total lockdown. Freida den kondre 8 yuru neti te munde mamanten 5 yuru. Na tu wiki baka makandra na total lockdown e feni presi. Tapu sowan fasi den wani hori den panya fu na COVID-19 virus disi tapu wan fasi dan un mus hori en tapu wan fasi fu di so a no kan go doro. A howpu taki moro tranga maatregel na fu teki, bika tori e taki sosrefi kaba taki mus luku taki wan moro bigi total lockdown fu omeni dei mus feni presi, bika a fasi fa COVID-19 e lolo ini a kondre, a no moi srefsrefi. Brada nanga sisa, un hori unsrefi. Un sabi taki un no mag go na strati te na oso, efu a no fanowdu no de, no go na strati. Nanga tapu yu mofo nanga yu noso, nanga na tapu san un mus poti, na mondneuskap san de prenspari, èn na wasi anu, na hand sanitizer tori, na den prenspari sani san un mus hori na den regels disi, nanga na moksi makandra. Sonten so un e si taki wan lo sma toku e moksi makandra nanga densrefi sondro na mond nanga neuskap san na wan prenspari sani. Fu di un e si taki sma e prakseri na mi brada, na mi sisa, na mi famiri, mi gwenti den sma disi ala dei, dus mi no denki taki a sma abi. A no skrifi tapu no wan sma fesi. Kibri yusrefi, brada nanga sisa. Tapu sowan fasi un e kibri Sranan. Èn so ministri fu Gesontu Afersi tori ben tyari na pisi tori disi kon na fesi, a fasi fa COVID-19 e rigeri ini Sranan. Tra tori, brada nanga sisa, a de so taki tide dan den yonkuwan fu den GLO skoro, gewoon lager onderwijs, den lagere school, fu taki en so, tide den pikin fu den zesde klas kisi na uitslag fu den toets, want un sabi taki zesde klas a no examen, zesde klas un e taki toets den pikin e meki. Den pikin fu den zesde klas fu den lagere skoro ben meki toets, èn tide a ben de so taki ala den skoro ben kisi na uitslag. We san we si na ministerie fu Skoro Afersi taki den pikin san slaag fu den toets moro hei, dus moro furu geslaagde de a yari disi leki a yari di ben pasa. We den breiti nanga na pisi tori disi, bika den ben prakseri fa a fasi fa den laatste mun skoro no ben de, COVID-19 e rigeri, skoro no ben de, den pikin no ben man go na skoro, den no man teki leri, toets ben meki, afstandsonderwijs, ala den sortu tori dati ben feni presi. Toku den pikin sorgu taki den pasa na toets disi, èn moro furu pikin disi pasa a toets te we luku na yari di ben pasa. Na so na directeur fu Renko Wi Skoro, Misi Heli Libretto, Renko Wi Skoro, nanga Sint Bernadette Skoro, Erwin Marto di Kromo, den tu directeur disi ben fersteri nyunsuman taki den breiti taki tapu den skoro sosrefi den pikin pasa na tu tapu wan fasi di fiti, fu di COVID-19 ben de, ma toku den pikin psa, èn tapu wan modo fasi a yari disi den ben langa den getuigschrift na den pikin disi, bika den ben hori densrefi na den COVID-19 maatregel san de now, èn tapu wan heri tra modo fasi den proberi fu tyari en tapu wan prisiri fasi fu langa den getuigschrift na den pikin disi. Sosrefi pikin ben de san leki best geslaagde, dati wani taki den kisi moro hei cijfer, moro trawan fu na skoro san den teki den getuigschrift disi. Na so STVS, ala den wrokosma fu STVS na directie e fersteri ala den pikin disi san teki den getuigschrift tide, èn den winsi den bun furu krakti nanga na skoro san den teki ete. Na huidige parlementsgebouw, dati wani taki na DNA-gebouw fu now, un sabi taki na owru DNA-gebouw ben bron, èn so tori ben de taki na nyun DNA-gebouw mus kon. We wan commissie seti, èn masra Mahinder Jogi fu VHP ini wi Nationale Assemblee, en na amra basi fu na commissie nieuwbouw DNA, san mus broko den ede fa a wroko disi mus du fu bow wan nyun Nationale Assemblee gebouw baka, fu di un sabi taki a presi now pe den sidon, den kon makandra e hori, a no a presi fa na Nationale Assemblee fu fosi ben de. Want now nanga heri COVID tori ini Sranan, dan un sabi taki na bun furu presi de fanowdu, bika den sma no e sidon krosbei moro fu sma, furu sma no kan sidon moro ini wi Nationale Assemblee, bika furu sma no man de makandra nanga sma. Ma un sabi fa sani de, den essentiële diensten, un sabi den veiligheidsman, den sma san de fanowdu ini wi Nationale Assemblee, den abi wan presi. We ala den sani dati te nanga now e seti, e go doro ini a gebouw pe now den kon makandra e feni presi. Ma a presi pe a nyun Nationale Assemblee gebouw mus kon, drape masra Mahinder Jogi ben taki kaba nanga na amra basi masra Bey fu ferteri en taki a fasi fa a e si fa a vergaderzaal pe den kon makandra o hori, a fasi fa a o seti en, a no ben de so agri, a ben sa wani wan change. Dus a abi na taki dati kaba nanga na amra basi. Ma a de so taki heri esi, dan den memre fu wi Nationale Assemblee, den tra memre fu na commissie disi nieuwbouw DNA, den go luku a presi pe na nyun gebouw mus kon, na nyun kantoro mus kon. Ma un sabi taki nanga COVID situatie ala sani no e go so es'esi, meki safsafri den wroko nanga na pisi dati. Ma san prenspari, a nyun gebouw o e kon fu wi Nationale Assemblee. Wi vicepresidenti fu kondre, masra Ronnie Brunswijk, e aksi folku, e aksi brada nanga sisa san no hori, un no hori na driktoro fu Dagblad Suriname nanga na cartoonist, masra Reinier Asmodiredjo. Den tu brada disi, un sabi taki wan man di ben feni presi taki na fasi fa a cartoonist, dati na wani taki na den a man san e meki den sani ala leisi ini Dagblad Suriname, e meki wan prentyi na karikatuur, pe un ben sabi taki wan prentyi ben feni presi fu wi vicepresidenti masra Ronnie Brunswijk, pe a ben kon dati leki na wan tyesityesi na prentyi dati ben meki. Èn so a sani ben kon leki a sani ben sori wan fasi taki a fasi fa den poti na prentyi dati no ben de wan sani san bun. We den tu brada disi na driktoro fu Dagblad Suriname, brada Farid Pirkan, nanga na cartoonist, na so den kari na sma san e meki a prentyi dati, na karikatuur dati, dati na masra Reinier Asmodimedjo. Densrefi ben doro na wi vicepresidenti, masra Brunswijk, fu go taki pardon nanga na pisi disi. Den no ben si en so, den no ben poti en na den ede taki na sowan fasi den ben wani tyari na VP kon na fesi. Dus den ben go begi pardon na wi vicepresidenti. We masra Ronnie Brunswijk, leki VP, ben arki den, Èn a taki a teki na pardon fu den, ma now masra Brunswijk leki VP e aksi na folku, want un ben sabi fa sani ben de tapu social media, ala sortu sani un ben yere, sma sa ben kosi, den no ben de agri sosrefi tu. Ma na VP e aksi now na a folku, kon un fergiti na pisi tori dati. Den tu brada disi, den taki pardon, bika di den taki pardon, dan wi presidenti fu kondre, masra Chan Santokhi, ensrefi ben de makandra nanga wi vicepresidenti, meki den kon kowru a sani, den kon libi a sani. Masra Brunswijk leki VP teki na pardon fu den tu brada disi. Èn na so ensrefi e aksi folku nanga Sranan sma, folku Sranan sma fu teki na pardon, dan un no e taki moro fu na pisi tori disi. Sowan sortu sani no mag psa moro ini wi switi kondre Sranan, want un sabi taki wi ala na Sranan sma. Un geri, un grun, un ala sortu kleur, un blaka, un weti, ala sortu kleur un abi dya ini Sranan, ma wi ala na moro prenspariwan na Sranan sma. Èn dati mus power unu fu go doro, meki wi vicepresidenti taki un libi a sani, un kiri a tori, un e go na fesi. Èn dan a teki a pardon fu den tu lespeki brada disi, Farid Pirkan nanga Reinier Asmodiredjo. Brada nanga sisa, dan un doro na kaba fu nyunsu ini wi lespeki switi tongo Sranan. Mi breiti dati un ben wani poti yesi arki luku, mi sa taki wan switi neti go moro fara, un de na oso, want un psa 8 yuru kaba, èn dan un tan na oso, èn dan un sabi taki dati na moro bun sani fu kibri unsrefi fu di COVID-19. A no sabi suma na yu, a e teki ala sma efu yu no hori unsrefi na a fasi fa yu mus tyari unsrefi. Un tan bun, èn te tamara baka.